A teraz festiwal zdecydowanie przyspieszy. Nabierzemy takich prędkości, o jakich pewnie niektórzy z Was marzą, ponieważ będziemy rozmawiać o mocy i technologiach w Formule 1. Jak to możliwe, że 1,5-litrowy silnik bolidów Formuły 1 osiąga 1000 koni mechanicznych? Między innymi odpowiedź na to pytanie już teraz. Brawa. Dzień dobry Państwu. Nazywam się Mikołaj Sokół, jestem dziennikarzem, komentatorem Formuły 1, ale przede wszystkim od dziecka, od najmłodszych lat pasjonatem tego sportu, tak chyba możemy powiedzieć. Sportu przede wszystkim wielkiego widowiska, które pod względem popularności światowej właściwie ustępuje tylko 2 wydarzeniom sportowym, czyli letnim Igryskom Olimpijskim i Mistrzostwom Świata w piłce nożnej, jeśli chodzi o łączne zainteresowanie na całym świecie. Tyle tylko, że te wielkie wydarzenia, 2 wielkie wydarzenia odbywają się co 4 lata, a Formułę 1 mamy co roku przez cały sezon w ponad 20 odcinkach na całym świecie tak naprawdę. Wszystkie kontynenty, na których mieszka człowiek poza Afryką, tam są organizowane rundy, wyścigi Formuły 1, czyli widowiska, które, no to co widzimy na ekranach, to co widzimy w telewizji, tak właściwie jest tylko wierzchołkiem góry lodowej. Sport złożony z wielu warstw, warstwa ludzka, czyli kierowcy, ich talent, poświęcenie, determinacja, chęć do rywalizacji, ambicja, walka o sukcesy. Za kierowcami stoją oczywiście zespoły, kilkaset, nawet 1000 osób, które pracują tylko po to, żeby 2 wyścigowe samochody danej ekipy wyjeżdżały na tor i starały się pokonywać okrążenia w jak najlepszym czasie. Cała technologia, kwestie finansowe, sponsoring, polityka, walka o władzę i o wpływy pomiędzy zespołami, próby naginania przepisów czy wyciągania jakichś szarych stref w regulaminach. To wszystko jest esencją Formuły 1. Myślę, że każdy kibic, każdy pasjonat rywalizacji, motorsportu, techniki czy po prostu ludzkiej pasji znajdzie dla siebie jakąś działkę ciekawą, która go do tego wielkiego widowiska przyciągnie. My dzisiaj będziemy się skupiali bardziej na technologicznej warstwie tego sportu. Technologia oczywiście ewoluowała w miarę upływu czasu. Mistrzostwa Świata Formuły 1 rozgrywane są od 1950 roku. No i tutaj mamy właśnie w lewym górnym rogu ekranu samochód z lat 50. Dość oczywiście prosta konstrukcja, jak na ówczesne czasy, o absolutnie kosmicznych osiągach. Środkowe zdjęcie u góry z kolei przełom lat 60. i 70. już troszkę inny kształt samochodów. Pojawiają się skrzydła, które dają docisk samochodom wyścigowym. Prawe górne zdjęcie to z kolei już lata 80. Też epoka, kiedy silniki turbo po raz pierwszy pojawiły się w Formule 1, a na dolnym zdjęciu współczesny samochód wyścigowy ekipy Ferrari, przypominający nieco bardziej chyba statek kosmiczny albo samolot niż po prostu samochód drogowy. Ogrom technologii jest tak naprawdę niesamowity. Statki kosmiczne na kołach, tak śmiało chyba możemy mówić o maszynach wyścigowych Formuły 1. Włókno węglowe jako podstawowy surowiec. Co roku tak naprawdę każdy zespół, a jest ich 10 w stawce, od zera przygotowuje zupełnie nową konstrukcję. Nawet jeżeli przepisy pozostają mniej więcej bez zmian, przepisy techniczne, to wciąż każda ekipa samodzielnie projektuje, buduje, szykuje do wyścigów swój samochód. Co roku nowy, co roku lepszy, przynajmniej w założeniu. No ale wiemy dobrze, że zwycięzca w tym wszystkim może być tylko jeden, więc ten zwycięzca też jest jeden. Pozostali aspirują, próbują, kombinują za wszelką cenę, żeby ich konstrukcja była jak najlepsza. Mało tego, w ciągu każdego sezonu, w ciągu roku zespoły cały czas ulepszają, próbują usprawnić swoje samochody po to, żeby były jeszcze szybsze. Szacuje się, że gdybyśmy wzięli taki samochód Formuły 1 z początku sezonu, z pierwszego wyścigu, schowali go tam gdzieś do garażu, do szafy, jednocześnie drugi samochód tego samego zespołu byłby poddawany normalnemu rozwojowi w trakcie roku, ewolucje, nowe elementy, poprawa docisku, zmniejszenie oporu, poprawa wydajności, poprawa czasów okrążeń. Na koniec roku, w 20 tam którymś wyścigu, wyciągamy ten z szafy, ten z początku roku, zestawiamy te 2 samochody na torze, to ten regularnie poprawiany mógłby być szybszy o 2 sekundy na okrążeniu. 2 sekundy to jest w Formule 1 przepaść, która dzieli zwycięzców od tych najsłabszych. 2 sekundy na okrążeniu. Okrążenie
1,5 minuty mniej więcej czasowo, 4, 5, 6 kilometrów toru, zależy od tego, o jakiej konfiguracji obiektu mówimy. Tory wyścigowe bardzo zróżnicowane, szybkie, wolne, zakręty w lewo, w prawo, absolutnie wszechstronnymi właściwościami musi się wykazać samochód Formuły 1, jeśli chodzi o osiągi i o możliwości, przy czym cały ten rozwój, o którym wspomniałem, odbywa się w dużej mierze dzięki narzędziom symulacyjnym, jak tunele aerodynamiczne, oprogramowanie CFD, badania, symulacje komputerowe, dlatego że testy na torze, możliwość wyjechania takim samochodem na tor i sprawdzenie, czy to nowe skrzydełko rzeczywiście daje 1/10 sekundy na okrążeniu, czy może jednak jest niewypałem. Coś takiego jest po prostu niemożliwe. Nie ma testów w trakcie sezonu. Kiedyś jeżdżono bardzo dużo, byli specjalni kierowcy testowi. Takie zespoły jak Ferrari miały swój własny tor testowy, gdzie nawet 60 dni w roku jeden kierowca jeździł na biokilometry, sprawdzał coraz to nowsze rozwiązania. Teraz mamy kilka dni testowych przed sezonem, zimą, później w trakcie sezonu już tylko weekendy wyścigowe. Jeżeli coś wymyślimy nowego, przywozimy na wyścig, możemy sprawdzić w trakcie sesji treningowych. No jeśli się sprawdza, to założyć do samochodu. A tych elementów jest tak naprawdę mnóstwo, wszystkie muszą ze sobą współgrać. Jeśli chodzi o czyste osiągi, samochody Formuły 1 przyspieszają w 5 sekund z kawałkiem, ale do 200, a nie do 100 km na godzinę. Hamowanie od 100 do 0 na dystansie niespełna 20 metrów. No, mało tego, samo puszczenie nogi z gazu, kiedy samochód jedzie 300-350 na godzinę, samo puszczenie nogi z gazu powoduje, że przeciążenie, które jakby hamuje samochód, przekracza 1G, czyli hamowanie awaryjne sportowym supersamochodem. Jeżeli ktoś jeździł kiedyś na przykład Nissanem GT-R, tam jest taki wskaźnik przeciążeń w kokpicie. Jeżeli mocno damy w heble, to możemy się do tego 1G zbliżyć. Coś, co w samochodzie Formuły 1 powstaje po samym puszczeniu nogi z gazu, przez to, że samochód ma po prostu ogromny opór aerodynamiczny. Opór idzie w parze z dociskiem. Wspominałem o tym, że mamy tutaj statki kosmiczne na kołach. Od strony docisku bardziej jest to po prostu samolot, to znaczy skrzydła, które generują siłę nośną w samolocie. Odwracamy o 180 stopni do góry nogami, jakby zakładamy do samochodu i przysysają wtedy samochód wyścigowy do toru. Sercem, jeśli chodzi o układ napędowy, jest jednostka napędowa, która jest w stanie wygenerować moc rzędu 1000 koni mechanicznych z silnika spalinowego o pojemności, uwaga, 1,6 litra. Silnik V6. O takiej małej pojemności myślę, że jeżeli ktoś tu przyjechał samochodem, to może mieć na przykład silnik 2-litrowy w swoim aucie. Jest to coś zupełnie normalnego w samochodach drogowych, ale do tego 1000 koni sporo brakuje. Oczywiście sam silnik spalinowy nie odpowiada tutaj za całość tej mocy, to jest mniej więcej 700 koni powiedzmy. Reszta to są układy hybrydowe, które w Formule 1 są obecne w tym obecnym kształcie od 2014 roku. 2 systemy hybrydowe, jeden uzyskuje siłę, energię z hamulców na tylnej osi, zamieniają ją na energię elektryczną. Drugi system jest połączony z turbosprężarką i po prostu wykorzystuje energię rozkręconego wirnika. Ten drugi rozkręca się do 160 000 obrotów na minutę, więc tak dosyć szybko to wszystko działa i połączona moc tego wszystkiego daje nam 1000 koni mechanicznych. Oczywiście w trybie kwalifikacyjnym, kiedy mamy do przejechania jedno czy kilka szybkich okrążeń, bo w trybie wyścigowym ze względu na konieczność też długowieczności tych silników te osiągi są nieco utemperowane. Długowieczność na cały sezon, na 20 kilka wyścigów. Każdy wyścig to 300 km, poza Monako tam jest oczywiście trochę krócej. Do tego kwalifikacje, sesje treningowe. Na to wszystko muszą wystarczyć 3 silniki, 3 jednostki napędowe. Jeżeli założymy więcej, zużyjemy więcej, to wtedy mamy kary sportowe. Kierowca jest cofany na polach startowych do wyścigu, traci szansę automatycznie na lepszy wynik. Tylko 3, w związku z czym żywotność tego musi być bardzo duża. Tutaj mamy porównanie takiej dość prostej jednostki turbo z lat 80. po lewej stronie. To jest silnik Renault, czyli firmy, która wprowadziła turbosprężarki do Formuły 1. I to był silnik 1,5 litra. Teraz mamy 1,6, mamy pojedyncze turbo, wtedy można było stosować bliźniacze bądź podwójne turbosprężarki. Z tym, że tamte silniki w szczycie, te dawne, w szczycie swoich możliwości w 86 roku, kiedy nie było żadnych ograniczeń, jeśli chodzi o ciśnienie do ładowania, te silniki w tym trybie kwalifikacyjnym na jedno okrążenie przekraczały 1400 koni mechanicznych z pojemności 1,5 litra, bez żadnych hybryd oczywiście, wtedy o czymś takim jeszcze nie myślano. Inżynierowie z BMW nie byli w stanie zmierzyć mocy swojego silnika, po prostu ich hamownia skalowała tylko do 1400 koni.
hamownia rozwalona, w związku z czym zakładamy, że jest powyżej 1400. Tankowano to nie takim normalnym paliwem. Teraz mamy normalne paliwo, na którym normalny samochód drogowy też byłby w stanie pojechać. Wtedy to była jakaś mieszanka toluenu, benzenu i jeszcze paru innych takich, co tam na tych wykresach mają dużo tych sześciokątów. Do tego stopnia oczywiście toksyczne, że jeżeli coś tam się rozlało w garażu, to trzeba było się ewakuować, wietrzyć i tak dalej. Mechanicy w kombinezonach, rękawicach nalewali to paliwo. Taki silnik wystarczał tak naprawdę na jeden wyjazd na tor, jedno szybkie okrążenie i w zasadzie do widzenia, tam już nie było co zbierać. Do tego też opony specjalne też na jedno okrążenie. Wtedy jakby nie liczono się z kosztami, z ochroną środowiska, z tego typu rzeczami. Nawet jeszcze na początku XXI wieku silniki w samochodzie Formuły 1 wymieniano właściwie codziennie. Na treningi jeden silnik, na kwalifikacje w sobotę jeszcze jeden silnik, na wyścig w niedzielę kolejny. Jeden zespół był w stanie przerobić razem z testami, które wtedy też nie były ograniczone, ponad 100 sztuk silnika. Ponad 100 sztuk do 2 samochodów. Teraz teoretycznie musi wystarczyć 6, jeżeli ktoś nie chce sobie kar sportowych brać, to tylko tyle tych elementów musi wystarczyć. Tutaj mamy rozłożone na czynniki pierwsze taki silnik, właściwie jednostkę napędową, silnik spalinowy. MGUK to jest ta hybryda kinetyczna, która odzyskuje energię z hamulców. MGUH to jest ta, która współpracuje z turbosprężarką. No i oczywiście mamy baterie, które muszą magazynować tę całą energię i ją wydawać, oddawać z powrotem na koła. To jest oczywiście praca też i zespołowa. Teraz też samochody są rozbierane, rozkładane na czynniki pierwsze pomiędzy wyjazdami na tor. Nie jest już tak, że możemy sobie te silniki oczywiście dowolnie zmieniać, ale wciąż jest mnóstwo rzeczy do roboty przy każdym samochodzie. Trzeba, nie wiem, odpowietrzyć układ hamulcowy, wszystko dokładnie wyczyścić, sprawdzić, czy działa hydraulika. No, to są na tyle skomplikowane rzeczy, że po to, aby w niedzielę wyjechać na tor i przez te 1,5 godziny sobie powalczyć ku waszej uciesze o zwycięstwo, miejsce na podium, o punkty. Za tym wszystkim jest mnóstwo pracy w garażu, mnóstwo pracy w fabryce, mnóstwo pracy projektowej i oczywiście także w czasie samych zawodów. Zmiana kół chociażby w samochodzie Formuły 1, na pewno wszyscy już na zimówki sobie powymieniali. Parę godzin pewnie trzeba było poczekać, jeżeli ktoś źle trafił w samochodzie Formuły 1. Zmiana kół 2 sekundy zajmuje. Od momentu, kiedy samochód się zatrzymuje na stanowisku, idzie w górę, mechanicy wymieniają wszystkie 4 koła jednocześnie, kierowca odjeżdża, mijają 2 sekundy. Czasami trochę dłużej, oczywiście taka granica przyzwoitości, powiedzmy to 3,5. Tylko też ważne jest, aby w tym czasie te koła były solidnie dokręcone, bo co z tego, jeżeli zrobimy 9 pit stopów w 2 sekundy, a 10 potrwa 15. No, kierowca automatycznie traci szansę na jakikolwiek dobry wynik. Tutaj ważna jest regularność, powtarzalność, precyzja, choreografia i to wszystko przydaje się w Formule 1 i nie tylko, bo właśnie sobie tutaj gadamy o tej całej technologii, o wyścigach, o rywalizacji, natomiast ta cała wiedza, doświadczenie, materiały, surowce obecne w Formule 1 znajdują swoje zastosowanie także w wielu innych dziedzinach życia, pozornie zupełnie absurdalnych, niezwiązanych z samym motorsportem. Wcześniej na tych zdjęciach historycznych, kiedy sobie tak szybko popatrzyliśmy na te dawne samochody, oczywiście to zawsze był poligon, jeżeli chodzi o technologię, wyścigi samochodowe. Wiele rzeczy trafiało z toru wyścigowego do zwykłych samochodów drogowych i te więzi pomiędzy motoryzacją wyczynową a motoryzacją drogową są, powiedzmy, troszkę bardziej oczywiste niż pomiędzy wyścigami samochodowymi a medycyną, lotnictwem na przykład, kolarstwem, saneczkarstwem, tego typu rzeczami, a jednak takie związki istnieją. Tutaj na tym zdjęciu, na tej ilustracji po lewej stronie mamy kadłub samochodu Formuły 1 Williamsa, a po prawej stronie opracowany przez firmę Williams mobilny inkubator, w którym noworodek może być transportowany w karetce, przewożony ze szpitala do szpitala i jeżeli karetce coś po drodze się przytrafi, ulegnie kolizji drogowej, wypadkowi, ten inkubator wraz z małym pacjentem chroni go przed przeciążeniami do 20G w przypadku takiej kraksy. Jest wykonany oczywiście z karbonu, z włókna węglowego, nie ma tam żadnych elementów metalowych, więc takiego dzieciaczka można spokojnie do rezonansu magnetycznego w tym wszystkim wpakować, można rentgenem prześwietlać, no i przede wszystkim można transportować w bezpieczny sposób. I coś takiego opracowała ekipa Williamsa. Przy okazji jeszcze Williams czy McLaren przeprowadzali szkolenia dla pracowników oddziałów intensywnej terapii w szpitalach Wielkiej Brytanii, właśnie z koordynacji, z choreografii, z przygotowania do pracy.
To, co mechanicy robią w czasie pit stopu, każdy doskonale wie, co ma robić. To wszystko zajmuje ułamki sekund, jest doskonale skoordynowane. Tak samo praca w garażu, jeżeli mamy do wymiany skrzynię biegów, jakieś elementy, czas nas goni, bo oczywiście są limity, jeżeli chodzi o możliwości czasowe przebywania w garażu, możliwości takiej pracy, wszystko musi być robione sprawnie i szybko. I tak samo szkolono z czegoś takiego ratowników medycznych, żeby każdy wiedział, co ma robić, w jakiej kolejności, gdzie są narzędzia, których potrzebuje, oznakowanie takich narzędzi, żeby dobrze wiedzieli, gdzie jest coś, czego potrzebuje, a nie musieli się tam miotać, szukać i kombinować, gdzie jest to, czego akurat w danym momencie potrzebują. Komunikacja, to wszystko rodem z Formuły 1, tam doszlifowane, doprecyzowane, jest przekazywane przy pomocy szkoleń do innych branż, także na przykład kontrolerzy ruchu lotniczego nad Londynem też pobierali szkolenia właśnie z komunikacji, ze skuteczności pracy, z odporności na stres od zespołów Formuły 1. Tutaj przykłady można mnożyć. Tutaj mamy z kolei dzieła ekipy Ferrari, która pomagała włoskim olimpijczykom w przygotowaniach do igrzysk, nie tylko budując, na przykład projektując, pomagając w budowie bobsleja w prawym dolnym rogu, ale także analizując od strony aerodynamicznej wydajność sportowców. Po lewej stronie saneczkarz i na kolorowo oznaczone miejsca na czerwono, gdzie powstaje największy opór. Jak można walczyć z tym, jaką pozycję powinien przybrać saneczkarz, żeby tego oporu było jak najmniej. W prawym górnym rogu narciarz w tunelu aerodynamicznym. Również takie samo badanie optymalnej sylwetki. McLaren i rowery. Tutaj dwutorowa jakby współpraca także z brytyjskimi olimpijczykami. Po pierwsze też badania aerodynamiczne, jeżeli chodzi o pozycję kolarza, o jego wydajność, przygotowania także od strony samych kwestii fitnessowych. Tutaj też oczywiście w Formule 1 wbrew pozorom to jest na bardzo wysokim poziomie, bo to nie jest tak, że kierowca sobie wsiada, jedzie sobie w niedzielę przez 1,5 godziny, wysiada, pryska szampanem, jest zachwycony. W tym wszystkim jest mnóstwo też oczywiście obciążenia fizycznego, te przeciążenia 5-6G regularne przy hamowaniach, przy zakrętach, powtarzalność, samo głupie hamowanie. Wyobraźcie sobie, że siedzicie w wannie i nogi macie na kranie, jakby podniesione i u góry na brzegu wanny czy na kranie. W takiej pozycji siedzi kierowca Formuły 1 w kokpicie. Siedzenie nisko, nóżki wysoko i lewa noga, którą jest obsługiwany hamulec, musi naciskać na pedał hamulca z siłą ponad 100 kg przy maksymalnym hamowaniu. Bez wspomagania są hamulce. Nie możecie jakby ciałem tutaj nacisnąć, pomóc. Jesteście spięci ciasno pasami. Nóżka jest wysoko, w zasadzie same mięśnie łydki tutaj muszą pracować i regularnie z powtarzalnością kilka razy na okrążenie taki manewr, takiego nacisku wywołać. Spóźnicie się, ułamek sekundy, wylatujecie z toru. Za wcześnie o parę sekund i ktoś was wyprzedzi. Także wszystko tutaj musi być od strony fitnessu też na absolutnie najwyższym poziomie. No i same mięśnie karku, jeżeli mamy 6G w łukach, głowa z kaskiem to jest jakieś 7 kg, 7 razy 6, 42. Wyobraźcie sobie, że 42 kg tak sobie musicie przekładać z lewa na prawo. Dlatego kierowcy wyścigowi nie mogą strenować na torze samochodami F1. Często wsiadają do go-karta, jeżdżą sobie go-kartem, ale w kasku, który waży właśnie 30 kg na przykład, jest dociążony ciężarkami i wtedy w taki sposób sobie nad mięśniami karku pracują. Wracając do tych kwestii kolarskich, także kwestie materiałowe, kompozyty, projektowanie ramy takiego roweru, na tyle, na ile oczywiście takie materiały egzotyczne są dozwolone i dopuszczalne przez federacje kolarskie, czy to obręcze, czy ramy właśnie z takich nowoczesnych materiałów są wykorzystywane. W prawym dolnym rogu nieco inna inicjatywa McLarena, inicjatywa charytatywna dla fundacji, dla stacji BBC, przejazdy rikszą przez Wielką Brytanię i Europę i właśnie taką rikszę inżynierowie z McLarena zaprojektowali, optymalizując wiele rzeczy, nie tylko sam napęd i jakby zmniejszenie oporu, ale także na przykład błyskawiczną regulację siodełka czy kierownicy po to, żeby zawodnicy uczestniczący w takim wyścigu mogli się szybciej i skuteczniej po prostu zmieniać za kierownicą tej rikszy. Także jak widać wiele różnych przykładów. Tu znowu wracamy do Williamsa i kilka ciekawych przypadków. Lewy górny róg to są urządzenia służące do magazynowania energii ze źródeł odnawialnych, czy słonecznych, czy wodnych, czy wiatrowych. Na jednej z wysp w Niemczech są takie eksperymenty prowadzone. Jest taka instalacja, która ma za zadanie gromadzenie i przechowywanie właśnie takiej energii. I tutaj oczywiście przydają się doświadczenia, jeżeli chodzi o baterie, akumulatory, to wszystko, co jest w jednostce napędowej w samochodzie Formuły 1, może się przydawać także do wykorzystywania jakby cywilnego na szerszą, nawet właśnie przemysłową skalę, jeżeli chodzi o magazynowanie, przekazywanie
energii. Poniżej składany rower firmy Bampton, rower elektryczny i tam również ogniwa do magazynowania energii, kwestie ładowania, wykorzystywania energii. To wszystko, do czego Williams doszedł na torze wyścigowym, tutaj zostało wykorzystane. Tak na marginesie w 2009 roku po raz pierwszy pojawiły się napędy hybrydowe w Formule 1. Wtedy to był taki dość prosty system KERS, gromadzący energię przy hamowaniu. I wtedy też były takie dwa podejścia, dwie filozofie, to znaczy takie klasyczne z MGUK powiedzmy i bateriami. Natomiast Williams wymyślił, że to będzie kinetyczne magazynowanie tej energii w postaci koła zamachowego. I to ostatecznie nie wyszło do Formuły 1, nie zadomowiło się w Formule 1, natomiast ta technologia dokładnie była wykorzystywana później w jednym z bodajże holenderskich miast, w autobusach miejskich po prostu do magazynowania energii w ten sposób, dzięki technologii, która pierwotnie miała trafić na tor wyścigowy. Prawy dolny róg to jest taki solarny dron Airbus Zephyr, też przy wykorzystaniu i materiałów kompozytowych i baterii z Williamsa. Tutaj zamierzali pobili rekord, jeżeli chodzi o długość lotu bez przerwy, takim bezzałogowcem. Ostatni wynik to jest chyba 60 parę dni, aż im spadło gdzieś w Arizonie, ale no imponujące, żeby przez 2 miesiące sobie takie coś latało po niebie, po prostu zasilane tylko energią słoneczną. No i wreszcie prawy górny róg, nakładki na lady chłodzące, na lodówki do supermarketów, też opracowane przez Williamsa. Działa to w ten sposób, że taka specjalna nakładka próbuje powstrzymywać to zimne powietrze z wnętrza lodówki, żeby się nam nie rozprzestrzeniało normalnie na sklep, na halę sprzedaży, żeby oszczędzać po prostu energię. Na poziomie 15% mniej więcej wydajność dzięki temu wzrasta, dzięki takim specjalnym lodówkom, które są już obecne w większości supermarketów w Wielkiej Brytanii. I też coś, co zespół Formuły 1 opracował i wdrożył. Do tego oczywiście jeszcze proste rzeczy związane właśnie z materiałami, z kompozytami, jak na przykład fotele do samolotów, gdzie nie dość, że zajmują mniej miejsca, bo mogą być cieńsze, to jeszcze mniej ważą, w związku z czym samolot ma mniejszą masę, docelowo zawsze gdzieś tam po drodze się coś zaoszczędzi i można na tym również zyskać. Przechodząc nieco w przyszłość, jest taki plan, żeby do 2030 roku całe Mistrzostwo Formuły 1, to całe globalne widowisko, miało tak zwaną zerową emisyjność, było neutralne emisyjnie. Mamy tutaj takie dość ciekawe dane, bo panuje takie przekonanie powszechne, że te wyścigi samochodowe jeżdżą w kółko, palą tę benzynę i zanieczyszczają atmosferę, zużywają paliwo i to jest ogólnie niemodne, w ogóle niefajne, trzeba z tym skończyć, bo tylko elektryka, napęd spalinowy jest w ogóle do kitu. To jest zestawienie z 2018 roku, jeżeli chodzi o emisję generowaną przez całą Formułę 1 przez mistrzostwa i tak jak widzimy na samym końcu 0,7 to jest emisja związana z samą jazdą po torze, z samochodami wyścigowymi. Cała reszta to jest transport, logistyka. Nie uwzględniamy tutaj dojazdu kibiców na zawody. To też jest ciekawe, bo na przykład te wspomniane już dzisiaj rowery, kolarstwo to jest takie ekologiczne i tak dalej. Natomiast zawody rangi Tour de France, gdzie mamy mnóstwo dni po całym kraju, wyobraźcie sobie, ile tu jest zużycia, jeżeli mamy te wszystkie samochody serwisowe, całą obsługę tych drużyn kolarskich, do tego jeszcze kibice, którzy dojeżdżają na zawody. No jakby łączna emisyjność takich zawodów chyba jest na dość absurdalnym poziomie. Natomiast w Formule 1 są takie miejsca, są takie wyścigi, są takie rundy, gdzie nawet ten dojazd kibiców na tory nie powoduje dużej emisyjności. To są wyścigi w miastach, w Singapurze czy w Montrealu, gdzie się dojeżdża metrem na tor po prostu, w Melbourne w Australii, gdzie dojeżdżamy na tor tramwajami po prostu. Tam jest mocno rozbudowana sieć tramwajowa. W ogóle nikt nie myśli o tym, żeby samochodem tam jechać. Wszyscy jeżdżą tramwajami. No Monako oczywiście też. Tam nawet się nie da wjechać samochodem. Kibice z reguły i tak ze względu na zaporowe ceny mieszkają czy w Nicei, czy po drugiej stronie w Menton, czy nawet we Włoszech. Tam jest kolej, można sobie spokojnie pociągiem dojechać do Monako, wysiąść sobie na stacji, spacerkiem sobie zejść na tor i pooglądać. Oczywiście o ile akurat kolejarze we Francji nie strajkują, jakoś dziwnym trafem zawsze, kiedy jest wyścig w Monako, to jest strajk na kolei francuskiej. W ogóle nie wiem, jak to jest skonstruowane, ale oczywiście są metody, żeby tej szkodliwej emisji uniknąć. I 2026 rok to jest też moment, w którym troszkę się zmienią przepisy dotyczące właśnie tych jednostek napędowych i silników, głównie jeżeli chodzi o sam sposób ich napędu. Jeżeli ktoś sobie myśli, że kiedyś przesiądziemy się na pełną elektrykę,
no to Formuła 1 to nam nie grozi w najbliższym czasie, bo przyszłością, jeśli chodzi o F1, są paliwa syntetyczne, uzyskiwane z substancji, z biomasy, która jest biomasą niespożywczą, jak to się tak ładnie i fachowo nazywa, albo z innych rzeczy, które po prostu są zerowe, neutralne dla środowiska. Słucham? No. Dużo się słyszy o wodorze, że Unia Europejska przeklinała też ustawę, że w 2035 roku mają właśnie delegalizować, zakazać sprzedaży aut spalinowych. No właśnie, to też jest ciekawy wątek, jeżeli chodzi o ogólne podejście o tej szykowanej delegalizacji samochodów z silnikami spalinowymi i o przyszłości, innej przyszłości w postaci chociażby napędu wodorowego, który przy Formule 1 też był rozważany, ostatnio jest rozważany, natomiast tutaj technologia nie jest jeszcze na takim poziomie, aby umożliwić takie osiągi, jakie mamy w samochodach Formuły 1 przy pomocy właśnie tego rodzaju napędu. Ale ponieważ jak wiemy, to jest poligon doświadczalny, to kto wie, być może uda się tak tutaj popracować, żeby taka alternatywa w przyszłości też zaistniała. Generalnie, jeżeli chodzi o samochody, o napęd elektryczny, też musimy się zastanowić, skąd tak naprawdę ten prąd się bierze. W Polsce większość samochodów elektrycznych jeździ na węgiel tak naprawdę. Jeżeli mamy kraje, w których ta energia elektryczna pochodzi ze źródeł odnawialnych, neutralnych środowiskowo, no to wszystko okej, wszystko super. Ale jeżeli sobie pomyślimy, że Formuła 1 z tą swoją misją zero jedzie na wyścig do Chin, gdzie nad Szanghajem nie ma czym oddychać tak naprawdę i prąd, te wszystkie agregaty, które podłączają w garażu członkowie zespołów, u siebie w fabrykach mają już zerową emisję, tam wszystkie gwiazdki, akredytacje FIA, że są neutralnie środowiskowo, wszystko jest załatwione. Przyjeżdżają na wyścig, tam się wpinają do gniazdek elektrycznych i co? I skąd ten prąd im leci? No niestety, to trzeba bardziej globalnie i na spokojnie ująć, a nie tylko brać na sztandary słuszne, efektowne hasła, ale bez pokrycia niestety w rzeczywistości. Uprzedzając od razu kolejne pytania, kwadrans po zakończeniu naszego spotkania tutaj, zapraszam serdecznie na przystanek Nauka, tam po środku sali się wchodzi po schodkach na takie rusztowanie. Tam będę do dyspozycji, jeżeli chodzi o pytania, o rozmowy i tam jeszcze sobie na pewno troszkę czasu i troszkę jeszcze spędzimy na rozmowy na temat różnych tematów związanych nie tylko z samą technologią w Formule 1, a przy okazji, skoro już o zaproszeniach mowa, tam po tej stronie hali pod sam koniec stoją samochody Formuły Student. Też gorąco zachęcam, żeby tam się przejść i zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Być może wyglądają dość zabawnie, natomiast to jest inicjatywa, która jest znana na całym świecie. Uczelnie, studenci po prostu projektują, budują swoje własne samochody wyścigowe, zdobywając w ten sposób bezcenne doświadczenie na temat tak naprawdę samej esencji technologii, która jest w wyścigach samochodowych. To już są samochody elektryczne. Za 2 lata, zdaje się, właśnie silniki spalinowe w tej formule student już nie będą mogły być stosowane, także jakby kolejna rzecz, nad którą młodzież pracuje, szkoli się. Wiem, poznałem takie osoby, które dzięki temu, że angażowały się w takie projekty, później było im łatwiej znaleźć pracę po prostu w Formule 1. Mając takie doświadczenie, pisali, zgłaszali się do zespołów i oczywiście od jakiegoś tam niskiego szczebla stażysty, jakiegoś tam pomagiera, powolutku po tych szczebelkach kariery się wspinają w sporcie, w widowisku, w wydarzeniu, które nie ma chyba sobie równych, jeżeli chodzi o stopień skomplikowania, o różnorodność i także, jak się mogliśmy przekonać, o wpływ na świat zewnętrzny. To nie są tylko kolorowe samochodziki, które sobie jeżdżą w kółko, ktoś wygrywa i ktoś przegrywa, za tym wszystkim stoi mnóstwo pracy, mnóstwo wiedzy, mnóstwo techniki, technologii, no i przede wszystkim pasji każdego człowieka, który w Formułę 1 się zaangażował, dał się wciągnąć, dał się pochłonąć i tą pasją po prostu żyje. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, za poświęcony czas i